Current an ave du set long te ekdom meter uthi krak di. 26 lo puji. Ingjinso thu meme lo. Dak thengpi room si van der ta. Angsong bang angsong pulo. Room bang ta ekdom sek lo. La phinu arvo bang enghep ponpe. Kardom, Karbi Anglong do-an arat aphanta neli nang kardom pajirlo, kardom, and welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs neli nangliphan nangchi-share pon-ikji pu abangke lalo. Mane non malom, mane non lo arni sopik khangjang mati di, nanglitum ta chini-iklo, ekdom kedo athai ave set an, lapen current le damlo pulote ekdom ining ta siksak titi mati di. Mane kaphang-ok ta kaphang-oklo, lapen current an ave du set pulote ekdom meter uthi krak di, ining kithi abang hedi. Pini a-date abangke 26 hedi, 26 lo puji, 26 lo pini abangke, 26 lo. So 26 arni abangke, pini abangke anset arni so-o arni kali hedi. Mane parnisi alom abang pen matha pulote hedi, parnisi alom ke ko-an lo. La nini nithom aphrang abangke hedi mane, pini 40 to 39 lason angbong si di up down, up down lo kagorom hedi. Ekdom komatlo, seta pini abangke neli ta jo. Nephu nechu along jangthu kachivi, amatsi chu abang chelo phunlo, phu jangthu chivi langlo, mane arni ka keso ong-ong hedi, iphu gorom-et, gorom-et an, mane iphu gorom-et, gorom-et an hedi, ekdom phu pong sukling didi la, pame thedetlo. Hijab tak neli han paklang dam-ikpo de, ekdom se-etlo, pini abang anset arni so ke kali hedi, amatsi neli abang nanglitum aphan nangchi-share pon-ikpo pi alo. Ne pini ke hedi arni so, bonseta hedi tomon vangjir ma hedi. Arni ke so ke so-olo, bonseta tomon vangjir ma do ke do mesen jalo he. La anset ke li, la-an abangke arni so nangpo. Seta patumi patumi dik along abangke arni ke so hedi puma do thai ave konatsi do dam nangpo ma pan an do. Pen current nang disturb pon chot chotlo. So neli paklang pon-ikpo. Jo. Ko-an ne aphrang video along nanglitum theklong, thekponlong-ikji. Hala thoithe arong, bhat kerela arong, an an kimi hedi. Ko-an ne ni chepakosto mo kecholongji aphan pu hedi an ke-e. Kelang me kecheng ke ekdom, koson puji. Angphar do seklo. La angphar do porthal si di, ekdom arni nangsodunlo. Sek hak hak dolo jo. Ingjinso thu meme lo. Lang ke chor ke chorver lo he. Bonseta lang chorver seta lang ke arni kangsam sam si chorun dun mati di. Ke la narlusi ni ke arni loklo, arni loklo chingtangji. Amatsi sek-etlo. Anke bhendi an nangsekpilo, nangsekpilo do jo. Pupula. Anke la pudina ta seklutlo. Ke hala henru an ta sek-etlo lang-iklo jo. Jo. Sek-etlo han ta. Mir ke arvo thu pini et-etlo. Arni kangsam along ke hedi mane, arni kangsam along te bhorti bhorti paplengthu paplengthulo, lang chot chot hedi anta upai ave arni keso hedi. Un-e sek-etlo lang-iklo jo. La hana garden adu tharve the jo. Mo men along te chulik mepo, seta ingki chodet titi. Chodun athai ave, ingki aphansi kapathepi pu jat titi lason pinang ya lo. Ke la ta lo seklutlo lang-iklo. Han cho-e ta hedi, ali ave der jalo jo. Athe ta hedi sek sek an jo. Jo. Penang nangpathepo, seklut seklutlo. Pini abang anset ke kalilo he. Bonseta arong si thilo lo jo. Pini abangke asap tomon do pu neli ingthan-iklo mati di. Asap tomon do, amatsi asap do mesen solo, lasi neli ta hong kevang unchotlo. Bope ta hong kevang ke aphi alam lo. Ekeng ta hong chibi an ta hedi. Ekdom ekeng sek ani nang nang son hedi. Lasi pini abangke asap tomon dolo jo. Tomon asap sat dolo. Itum hanserong kacho-e do hedi, lapu ta neli paklangpo. Sek-etlo lapu ta, ani si hanserong kachovar, mora arong kachovar. Kopi cholong mane pu hedi. Ave pilo jo. Di jili, sek-etlo di. Sek-etlo. Ujo, arve le nangjang dut dut te ko-an kelang meji. Kelas lapu bonghom ke athe papathe nangpo si di rot hai hepinlo. Mane chuning ta lapu nathu bonghom abangke hedi. Angkor rot dunde ma lapu ke athe cholongpit 23 bak do athe kedo hedi. Si pu ke rot dundelo pi alo. Matha abangke. Anke non abangke bang seklut. Thinailo jo. Anke lapu ke lang-iklo. Ingjinso meme. Birik ta athe do cholo arvo avepin he. Mora arvo anta ave-et lo yo. Sek lut lut lo pusi. Vanglo, sek-et lo, halai ke. Halai ke, sek-et lo. Patumi pen itum Bingo aphanta dak hong thengpi arum si vandet jo, hem arlo pen hedi. Hem arlo gorom pik mati di, dak thengpi arum si vandet ta. Hi, Bingo. Hello. Hello. Na chichu chi lenti. Do joy kilo rek rok tok lo lenti. To lapu ahan abang neli ako nangpaklangpo, arum ahan abang hedi. Dak ta lo. Hala thengbon ke neli jo. Thengbon ke la rong abang ke thi lo ne pi ani. Hala ke phu-et lo jo, kithi lo. An an kacho-e ke kosto hedi. Aron nangkipi-et et jo, henru dak arum abang ta jo. Angsong abang angsong pulo. Arum abang ta ekdom sek lut sek lut lo. Jo. Lapen nanglitum along kopi pisi arni keso problem kedodun ma hedi. Neliphan mo comment box along nangthan tha. Nelitum along problem ke lalo, han nangsekpi pidun-et le di. Oh, arnam ta pirthe ta kopi tong cheplang pune chini pinlo. Kematha-et tong te phere ta meme. Lalo, lasi nangthan nangchi-share pon-ikji pi lo di. Nelitum along arni keso non ne kedin, nini nithom arni keso ketan hedi kekhor. Laso apot kopi pisi problem ma pu neli nangchi-share pon-iklo. Nanglitum along ta kopi pisi problem do ma mo chi-share pon tha, chinine aphan. Hala, han kacho-e ke hedi, nangsekpi thailo, ene si han acho-e lunlo. Nini ko-an chepakosto la mo han bojar along namjok plot aphan. Isi hini ahan hem along cho-edun nang pu lahai cho-edunlo. Cho-edun ahan anta nangsekpi lutlo jo. So lasi nangthan nangchi-share pon-ik pi lo, ining donoji masi hedi, nangchi-share pon-iklo. O, ong hedi, han arong ta lang-ik tha jo. Thini nalo, arve kejangje ong hedi. Pusi phinu arong abang do, la phinu arvo abang enghep pon pet pet pu labang ke. Mane non abang ke anerlo lo mati di, ke anerlo han an chotun aphan siktang pon nangpo pi lo he. Lasi pini son chutney selam ponji pi lo, nangthan nangchi-share pon-ikpo, nanglitum nanglangdun-iknoi. Kopisi selam ponji ma. Lapen ahormu abang sikdang tangthailo, lasi neli nangthan nangchi-share pon-ikpo, pisi selam ponji ma, niri ta et jolo la tharmit ke-ot hedi. Lapen la do-an ahormu ta neli dak thik sik thailo, lake Shillong pen van amen thu dolang mati di, lasi selam ponpo, anke lake harsun ke-er, la arvo ke lopong, angjok mechit chit lo jo, lake lopong lo, lapen lake harsun ahu kehek tang abang hedi, lalo, anke lake birik, birik so abang, anke lake harsun ahu hekhe pen keselam pon-ikpo lo, harsun, lata harsun, harsun kelok hedi, ke labang ke tharmit lo. Daksi tokpo tharmit abang ke, tokpon-ikpo, anke labang ke ingti. La do-an ta neli sik thailo, la lo alongsi selam ponpo ahormu abang. To tangte nanglangdun-iknoi, la lo nangji, angnim nem prup pilo. La tharmit alo ong abisi long de angnim nem prup bonsita tharmit alo abang avedet amat. La lo abangsi, phinu alo abangsi enponlo, lapen do-olo ke enpon tha, komhek pulote pini de pu mati di sek daprangpo. Amatsi la phinu alo do-olo jo ke enpon jo. Lapen non abang ke lahai thik ponbom nang, dang ponbom nang, nanglitum ta lapu nang enjoy dun-ikbom oi. Lahelo jo, manthu ke, manthu kangthu. Lapen manthu kangthu along neli pu ilu mati di, lason harsun berop rok kejokdunsi ekdom kelang me. Lapen labang ke tharmit lo, tharmit kecham, harsun, birik, lake silong pen kevan amanthu lo, dak lo pok dolo, me prup pilo, ekdom alam kaningje pen ta ingkroi si jo-et ason jo. Neli chini nanglitum ta ingkroi si jo-etji. So, nanglitum ta chingtung duk pule lason chingthu-ik tha. Chomesen. So, non bang thong-etpo.